Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te midiya ibáttu lekédde Bangladecór unji cóu Tarik Rohmane Rohingya ókkol Rohingya zagar maze wafes zaigói fare fán uggúa, Amyotha Mohabyuha komiti hoiyóre uggúa komiti banaiye. Hone? Bangladecór Prime Minister Tarik Rohmane. Te nicóttu lekédde e midiyar nam DNN News. Ibá hon midiya ami hoi no farim, mottú Rohingyar búa midiya dile lager baral. Zendile bouk. Te DNN News Julair 13 tarik, tarik óilde Julair 13 tarik, 2026. Yar nicóttu lekédde Bangladecór hókumote Rohingya ókkol zoldi gorí tará zagar maze tará zaigói fare fán, Amyotha Mohabyuha hóde uggúa komiti Bangladecór unji cóu Tarik Rohmane usong goríyore 11 zon, 11 zon manúic loi, mani 11 dipartmentottú 11 zon loiyóre baindé dibou diya. Amyotha Mohabyuha e komiti banaiye ibáre. 11 partittu, 11 dipartmentottú 11 zon loi diya óibo diya. Te komiti banaiye, komiti Mohabyuha komiti ibá maze ibá banaiye de, soledde Julair 13 tarikor din elan goijjé no diya komiti banaiye goijjé ne. Toi eçé nam tamó diye hon hon dipartmentottú loiye, ódode Bangladecóttu eriya, añí hoggúa nam hoi, eçé to beci lamba lekí, añí dui lamba no zair. Foila cúrur maze PDI unji, baade Nengjai unji, Bendaye ne, Semakin ye ya Acampe, Kakoye Ojucong ne, Nemodotana Acampe, Yetepe, IGP, Amyotha Longchong ye, Taula ye, NSI, Yunja ye cók, endilla endilla, 11 zon eriya, 11 dipartmentottú tokriban 11 zon loiyóre e Mohabyuha komiti ibá Tarik Rohmane banaiye de Rohingya ókkolore zoldi gorí tará zagar maze tará zaigói fare fán, itará uggúa decision loibolla eriya, itará uggúa mani zai faribólla, itará uggúa solla mocuwara goríbo de eriya. Toi thaim diye de 90 din. 90 din óile 3 mac ódde eriya. Te Rohingya ókkol Rohingyar zagar maze zaibolla buli, zai faribólla buli, itará komiti ibá de asé banaiye de en hoó de. Buzón né? Eçé aró ekkán clear goijjé de, eçé zin dipartmentottú manúic loiye, eçé hare hon hon dipartmentor hon hon zimmadari ókkol diye, íin ó eçé lekíba. Tongla hare diye, íinore de asé, mani, tarare dani sai, mani, manúic ókkol hargara dibo lage. Ei ICG ókkol goríbo de, íin hon goríbo de. Endilla, endilla, zin zimmadari ókkol asé, íin ó eçé de asé, lekí de asé, añí dui lamba no zair. Baral eçé kula hala hotá óilde, Bangladecór unji cóu Tarik Rohmane Rohingya ókkol, Rohingya refugee ókkol, Rohingya itará tarár decór maze tará zoldi gorí zaigói fare fán, ar zaiyóre de asé itará thiki tái fare fán, zendilla zendilla gorá fore hín goríbolla buli Bangladecór 11 dipartmentottú 11 zon manúic loiyóre Mohabyuha hóde uggúa komiti banaiye en hoó de. Te ibar itará faisala loiye de 90 din, 90 dinor bútore zin gorá fore, zare Rohingyare gosái dibo, itaralloi hotábattá hoibolla zendilla zendilla gorá fore, kaida kanun buzí ín goríbo, gorí zaibo, 90 dinor bútore en hoó de. Eçé ekkán hotá clear no óiye ki zano ni? Rohingya ókkolore wafes dibo hoó de ín hare dibo de, ki Mog bagire naki military? Itará ki Mog bagile hotá hoibo de 90 dinor bútore Rohingyare wafes dibolla? Naki military hókumolle hotá hoibo de 90 dinor bútore Rohingyare wafes dibolla? E hotá gán eçé clear no, lekin yar age Tarik Rohmane yó hoiye, ar Bangladecór oinno oinno dipartmente yó hoiye de, onora deikko, yar maze, Naypyidaw maze de asé Bangladecór ambassador e Min Aung Hlaing loiyóre direct hotá hoiye de, onora fúinno, Rohingya refugee r mutallek, refugee re repatriation gorábar mutallek. Óite fare military hókumot loi hoibo, en lager, lekin military hókumot loi hoibo né naki Mog bagile hoibo hotá yián, yián media ibár maze eçé clear gorí no hoó. Buzón né, oinno oinno media tó hoile hoit fare, lekin yar age de Tarik Rohmane hoiye, military hókumot loi hotá hoibo buli, hás gorí Bangladecór ambassador ziba Bormar maze asé, Naypyidaw maze, íba de asé direct, endilla Bormar dhoóñr dhoóñr immigration or boro boro zimmadar ókkol e dol óiye de asé hotá yián hoiye, Rohingya ókkolor wafes repatriation or mutallek. Te muúmikká 90 dinor bútore de asé, hoddúr gorér, hoddúr zinis yián de asé, Tarik Rohmane gorí aile buzí faijjum. Baral añára ehón dekí de Arkanor maze de asé zobordos operation soler. Military loi de Mog bagi loi, eçe de asé hone hoçe, hone zite yián to no dekír, lekin aijja foijjonto Arkan de asé Mog bagir kobzar maze. Buzón né? Mog bañgir gobzar maze baki mumikká hóbor uçí aile hoi faijjum, Rohingyare háre dedde. Lekin añár zana mozin ítara Bangladecor hókumote Borma hókumot loi Min Aung Hlaing loi hotá hoiyé de. Te Mog bañgir loi de hotá hoi de, eçe uçí no aiyé. Ende hassabar gore, susar gori gore de, hono am fam no ó. Rohingyar mutallek de Mog bañgir loi honokkán hoi de endilla dahá no za. Te mor kiyale de Borma Min Aung Hlaing loi hotábattá hoi de endilla óit fare. Te 90 dinor lai ítara de asé faisala loi, 90 dinor bútore ítara ki gore hoó de zinis yián goille uçí aibo hóbor maze, onora zeddur fari zanai diyum Allar modot loi. Te ibá ziyán history hoór, history yián de asé, mazottu mikká history yián. Foila cúrur maze añí ibá ki hoó de yián onora bettá gori buzai dim. Ibá hoitó saádde, beggín ókkolor zomanar maze, ze tarikor maze bácon hoó de Iran, Iran, Farisi, Farisi. Zeniya ítara adde India. Arkan yiánore de híyaloti Indiar mata asé maze tulte de na. Tóile ítara zettór maze Arkanor maze giyé, onti bácon adde India zettór maze Arkanor maze aiccé. Toi yián ítara de asé eçe beggín ókkolor zomanar maze, Yakkain beggín ókkol hoór. Ítara zomanar maze de asé elakar nam usar goijjé. Ítara de asé Rakhang, Rakhang hoiyé. Te ítara ekka zaibar somot maze bóle eçe habosor maze lekí diyé goi, iyan Arkan iyanore nam Rakhang ne ki hoiyé. Te iyan hoó de, akérotti zaiyóre hoó de ítara Rakhang iyanore mata no zainto de, Rakhang to hoó de Ruhang aiccé. Ruhang, Ruhang ottu Yakkain Desa hoiyóre hoór, Arkan Desa no hoór ibá. Yakkain Desare hoó de, Rakkattu Ruhang, Ruhang ottu Ruhang aiccé. Tóile Yakkain Desar maze táke de, Arkan Desar maze hoó óito de, Arkan Desar maze táke de, ibá hoó de Rakkain Desat. Rakkain Desar maze táke de, iín bekkúnore Rohingya, gaga Rohingyare Rohingya hoó de no, ibá hotá óilde. Gaga Rohingyare Rohingya hoó de no. Mane Ruhang, Rakkattu Ruhang, Ruhang aiccé, Ruhang ottu Ruhang aiccé, Rohingya, iyan zagar nam, elakar nam. Arakan no hoór ibá, Ruhang ottu Rohingya aiccé de hoó de. Rohingya, gaga Rohingya Musolmanor nam no. Mogor nam Rohingya hoó de ibá. Hotá, ibá history hoór ibá, bar hoór. Te ibá iyan mazottu mikká hoó de. Cúru ibá tokriban no zane, ó no fore de óibo. Arakan hoó de lofzo ibá hottú aiccé. History cúruttu zan foribo na. Arakan lofzo ibá aiccé hottú. Hotá hín history ze foijjé, añí tohón tamam peñci no, añí tura mura hín study gorí di, history buijjó né. Arakan lofzo ibá aiccé hottú. Arakan hoó de zaga híyanor maze ziín yar age accíl, ín hoó de Aryan Lumi hoó tarare. Ar oinno oinno koum accíl. Aryan Lumi ottu ítara gasore, bacore, bilore fuza goittó de. Hín age dóri ítara Arakanot nosoli koum, Aryan koum ibá. Buijjó né? Tóile héndilla Arob doulattu, héndilla Farsottu, mani Iranottu Musolman ókkol eçe sodori goittó zaito. Hás saton Arob doulattu, Yomanottu. Buijjó né? Ettór maze, zaházor maze giya no accíl, misil no accíl. Te ítara kombac no accíl. Tara loiyóre, loiyóre, ítara tara loiyóre, ot goríyore, héngori de asé, cór loiyóre, héngori zaház ókkol zaito de. Tóile eçe maze maze ítara Cókpando hoó de zaga híyanoro ítara bahar lainor ekkán de asé, mani sinno hísabe hín tara mani ot goríyore zaito de. Map loiyóre hotá buijjó né? Eta hono, eta hono kombac no accíl, hono jiház no accíl, kessú no accíl, buijjó né? Toi Arakanor maze yiánore ítara muluk Sinor maze, Sinor maze tijarot zaito de re, yián maze Arakanor maze de asé ítara tíaito. Arob doulattu giyé de, ebar tijarotor mani iya ókkol, funzi ókkol. Toi yián maze ítara zaga yiánore Arobi maze na, ítara Arobi ókkol nam diyé de Ar Rukun. Buijjó né? Arakanor nam diyé de yián Ar Rukun, Rukun yián maze ítara tóitto de. Buijjó né? Ítara funzi ókkol yián maze tíaito de. Yiántu Sinot ore ore zaiyóre ítara tijarot ókkol goittó de. Tijarotor mate mate ítara Islamor dawot dito, dawot Islamor dito. Há, hoddin history, añí cúru history hoidde onora. Zara añáttu beci zane, ítara aró beci zaniba. Héçe Ar Rukun, Arakanor yiánor asól nam óilde Ar Rukun, yián tíaito de ítara. Ekkán maddai, ekkán station, hotá buijjó né? Te nam ítara diyé de yián Arakan. Te Ar Rukunottu Arakan aiccé de. Ar héçe ziín koum accíl, Aryan Lumi, ítarattu Rohingya aiccé de. Aryan Lumi ítara gasore basore fuza goittó. Buijjó né? Aryan Lumi ottu, Aryan koum, Hindu koum, ítarattu Rohingya aiccé de, Aryan Lumi ottu, buijjó né? Te ítara dinor dawot dito hísabe ítara din kobul goijjé, din kobul goijjé, din kobul goijjé, ítara Musolman óiye de. Lekin Rohingya koum héçe agolóti asé, Rohingya ar decóttu giyé de no, Fácon hoó de Iranottu giyé de no, dórmo giyé de. Dórmo Islam giyé de sodor ókkol zaito hísabe ítara Islamor dawot dito. Kiyólla Arkanor maze dekí onora dul fur hoddin Ciya. Buzó né? Baade Sunni beci. Te Arob doulot giyé de ítara Sunni. Te ítara ere din kobul goijjé de, Aryan Lomiyo ítara din kobul gorí baade, toi ítara ei ar rukkunore Arkanor maze bodoille de. Hotá buijjó né? Tóile hín, Rohingyar asas sailé ítara age Musolman no accíl, dinor uore no accíl ítara. Gasore basore fuza goittó de. Ítara sodor ókkol zaiyóre ítara tejarot goittó. Baade Islamor dawot dito, Islam maze din Islam kobul goijjé de. Ekbar, sobut de habar de óile Maldib hoó de zaga yián sóiya. Beci deri nor Maldib Musolman óiye de. Buijjó né? Maldib maze beci bák Arob doulor sodor ókkol tejarot goittó zaito, Kunbi ókkol. Buijjó né? Tóile Maldib beci deri nor Musolman óiye de. Maldib Hindu accíl. Oinno dórmo accíl, Buddhist accíl, hotá buijjó né? Tóile endilla Arkano, ar rukkunottú Arkan aiccé de. Moge Uisali, Uisali ki, Uisali ki, Uisali iba Mog niki? Hon tarikor maze asé de Uisali Mog hoi faribo tará? Uisali hoó de Mog niki? Tará to matiyar asé, tará to hukumot monot endilla, endilla hotá hoó de. Uisali Mog no to. Uisali iba hoó de India, Hindur dórmo maindó de. Iba Mog no, iba Hindu. Hindu humaitó de, buijjó né? Uisali yián Musolmanor nam. Uisalire tará, Besalire Uisali hoó de. Uisali. Arobi lofzo iba. Buijjó né? Mogor nam Uisali asé niki? Zará sóiyi history zane, ítara hín fakka gorí zane. Ehón to ma piyasi no, añí zeddúr lila goijjí, sari goijjí, yián hoói de onorare. Hotá buijjó né? Ítara Mogor áttor maze, Bormar áttor maze, ítarattú hátiyar asé, power asé, hukumot tarár mone zendilla hoó endilla hoó de. Rohingya Musolman hísabe, Rohingyare tar hók ottú mahrum goríbolla edukkún setting gorí, edukkún batfari gorédde hotá buijjó né? Asol maze Rohingya hono Arkan, Arob dolottú giyé de no, Iranottú giyé de no, Indiattú giyé de no. Arkanor maze agolottú furan koum, meçi fari ettú de koum, Arkanor nosoli koum, Aryan koumottú Rohingya koum ói aiccé de. Hotá buijjó né? In din kobul goijjé de. Din kobul goijjé de ítara. Toi sodor ókkol zará zaito, Arob dolottú ítara ere, de, mane, tejarot goittó de no. Ítara din Islamor dawot dito. Héndilla maze Islam kobul goijjé de. Islam kobul gorí baade Rohingyar zibar leká accíl hórof hín óre de ítara Arobi hórof maze bodoille. Rohingya rosum hót Arobi hórof maze bodoille de asé. History yián arekkán elomor gán. Hotá buijjó né? Sanskrit to ítara amar Arobi maze falla giyói din kobul gorí baade. Ei beci lamba kaháni. Te mastor ibáye, iba, Rakka to Ruhang, Ruhang, Ruhang de bana onek kinis yián fator gila yián nam Ruhang accíl de. Ei zonno fura Arkan nam Ruhang ni. Te in asé, ibe ki hoór hottú hoói no fari baral. Manúic iba, añí sini beci deri ór. Iba ettór hañça hañça soille de Moge ibare no dóra. Aijja foijjonto tokriban iba, aijja foijjonto noile keu tomam ar keu, aijja foijjonto asé ere. Óto óto Mogor foijjonto Moga fara dibe. Hotá buijjó né? Iba ye in hottú hoór hono óibo. Ruhang hoó de, iya, Rohingya hoó de ba, aga Rohingyare no bole. Mogor de Rohingya hoó de. Arkan desa, iya no hoór iba, iya kain desa hoór. Ei zonno, ibar alamot añí kessú no buzir baral. Ibar mutallek zará sino, ba ekkán sinai diyo, nai de manúic ibar deri óito sini diba, iba adamot, hotá buijjó né? Allah khair gorouk, inshallah. Shukran, assalamu alaikum. Zará sóiyi, tamam zane, history zane, añí de kessú kessú hoiyé de, añí de dure style goijjí de dekí, fúni, yián hoi diba. In fara zará tamam fiyasing asé, ítara in fakka gorí zane. Chandra dynasty, Chandra, Sanda hoó de, Chandra dynasty history ibá no zane. Sanda hoó de, Sanda, Sanda, ar Rohingya maze Sanda hoó de, Chandra dynasty history ibá no fore. Ibá de elomdar manúic na, ibá to elomdar manúic. History ibá no fore, Sanda, Chandra dynasty history. Sei, Uisali hoó de, Uisali ítara Mog dawa gore de, Uisali Mog no to. Buijjó né? Te in, ibá in hoór hottú hoi de no fari. Baral, Allah khair gorouk, inshallah. Ji, shukran, assalamu alaikum.